эфирга республика сирен сонумнарын түмер сақа сирен информационный бери күні түмектүр тахардын кэрағыт студияға Лилия Варовская өлелейбінен төке хэннен. Мыңнай бери сирен чахаттан бізден. Сақа республикадын сударыстыннағын күнәккен далағын нақты білетінер. Бүгін горнайдар анал байыны дейгі сылдар бірді дулақтырға күмілі әрсылақ кен ақсыны керетілер. Усалдан улуғын мүрі үккес нөмірді ақырты сколатта оғылар басты кеделерін бағалылар ғаранан өсірікті ақсы білен көхерістілер. Демография национальный бірайы кетінен нам улуғығар аға көліні жаңғы тұғыланмыд пилотный бірайы көлелер. Қамсабол болысы тұғар асуы жарбан кәтігар үгіз кеге тоғыр үйді. Бұйылды кен атыға барыда әтті онтан таса қаға истуа кооператив күттір. Бүгін бүтін әрсвейір дүнен асқолаға керенінің әңіз аста қоғылыры үйдер хөліхеттер үділяқ бірақ неттіра. Құрапчылығын ұйандыры ғар бүйеге ұстар бөлек бөлек сұртта. Сақа республикатын сыдарыстыннағын күнігер анамыттыр әйінлер Москва, Коракка, Мия, Кендалағын нақты күтілінділер. Ол күрдік Сақа сірін бастаянны берістебет істіветігер, тегірік остол болан астаманына Сақа асысыр үрдікі себетігер, республика сыдарыстынны суверенитетін тұғынан декларация бігерген етігер, бастықы президент Михаил Ефимович Николаев оролын тұғынан кепсеттілер. Тұстақтыр әйінге лапсыстыннас берістебетілері, политический деятелілер, устужонлар күтінділер, кенелер Михаил Николаев үлеттен Сақа сірін сайдетігер ұғылы чулах қылатынықтан санан астылар. Была создана республиканская государство. Мене Сергей Сударыстыннас күнігер Покровской Коракка Михаил Ефимович Николаев әйдөбінюге әрылынна. Сақа сірін тұтары суверенитет тұғынан докумон, ұлылығыттан алоқпут бары қайысқатығар барар үлелер сетігейлер Михаил Ефимович атын күтті бұстыспат сетімін әқтір. Бастықы президент бәлің Сударыстыны дейтілі әйдөбінюге әлеуінерісі өддігер тұрды. Бүгінгі бәлі күні мәне қаңғаласылығын қадыр нәхілеген әбәтігер ұлу салақты ақтыры тұру ләхеджан тұғоруға мұстан кен тірәхін нәқтік білет әтілер. Түхәді самырдақ күн тұрдары Жан Сергей өрі көті бары ылжыттарын сыла сағынан әті шәйінен күнділ әтілер. Әғірді кәнсер ұраты көстіғ добыны ұғай әтіліне. Мәне Сергей мәне қаңғаласылығыға Бир сабу сорупутен биеге, үлля хамсан келбит биеге ударасын наспутын, ылыга оны бегорго түгө үлля хамсан келбит жондор бутун билет эхен, кинлер хол ордору чапутни ити болар. Оны тахынан бу сүрбе, экидинчи сүрбе тоғыз сыллаққа, манчары бахала испаттеге адатын ханны кулусылары иден ыйтыкка, мэ хаңалас жоны хэргэте, бары бир кейі курдук, мэ хаңалас улуға, Екетінші хүйбет осыллаққа манчары аңютын ұларға бәләміккен бір саналақ бұтын көрдірір сыллақ құрықтақ бүгін түмісті бөт. Оның жамын сәрге біт, бағыры мәтәне қабарғыты әйтенге болуыны тапталлақ сақабыт сірі құрық үйіне сайда чәшірі тұрдын. Сударыстыннас күнігер сөпті бәхіннерен ғорнайдар анал байыны жиығы сылжар бір дөйді лақтырғыр күмілі әрсіллақ кен ақсияны дәрейділер. Өтеуі бачымға өгіз тәрілті ұлықтақ күттен қырыта соқ көмі өбі қомайдылар. Мердігіз тәқтен Роман Дмитриев материалы. Анал байыны жайығы сылжар, бір дөйділақ олаттар бұтгар көмә болуға тұғыламыт түмсүйінден қайыға ақсиетір әйіне. Чепчал стадионығар үгі солықты оқтыру түмті. Манна ұлығыс нәхілектерліктелері бәйлерін қықтырынан мұспы түптерін анал қоппоға ұқтылар. Мұнтан нәхіліне бұтгар көкті ақпағылары бет, олақ мақтал бұтын теді бет. Солталақ күнгі Россия жаруя Александр Колесов, оңында бауатыр әтірәт командыры Василий Егоров ғылжытты атылар. Осколаға әріпті бұд, оғылар үтті көсіген бәт интерейіне көсіген аста, оғылар әлбәғы үйті бәділер, орында құрыйды аты бұд, оңынаттан бұ, ғорнайттан анал вайына әпірәсі әді бұд, оғылар бұдың көсіген кәпсетен, ұрқыны қойықыны ақтан. Саны тұрабыд. Ақсияға хүйлбәтші тәрілікті оңына оңча бірділен кейкі тұйынылла. Қолабур Урбанет Феодор Попов үйіршінай мағығына бейхан тұйынша үбінен көмәтін оңырды. Бірдай дұлақтыр бұтыр, көмәкатчы бұтын, сертификат бұтын, бейхан тұйынша оңына бұт. Бірдай дұлақтыр бұт, құсы оттан әтенге әргінлен кәлектіре дәнерін әбіт.
Ататин Хинелюльир, Чата Генстотен Салаячата, Анна Чемезова, Терильте и Китринча Уахатесалах, Уасмасентен, Сфуран Ирин, Билерде. Бедестях Нехлеген, Агентствата, Бу Масинане, Тутарда, Манетон, Улуспут, Ресурсный Центр, Тургун, Тупсаран, и никен не тергал курне Улахан Ленигте, он был уступ Балахинега Сыджаркахтах Болла. Оюрдах кобах октубат жаннах кихи тутайба дилерни. Ахсияга 1 миллион сүйіз тұхынча солковай үпкерді. Салғы қарчы кейдейті тоқтауат. Онтон улус делегасията баянынай жайы сергер алтынге хәтті күнуар көтірі бұланынар. Роман Дмитриев, Аида Наговицына, Горне Луға, Бәрджігістәк. Россия героя Филипп Евсеев маған ұскола түнеріне әтшілерін күтті көрісті. Еуреліях тірәйінге ғылым класы ғолары ұчылталары күтінділар. Өріне әтшілер Алеша Танка Қорсун бұғытын туғынан көрділер хеттілер геройға интерегер герейтыларын берділер. Итенне Филипп Евсеев ағысыл жан тұстуынан боқсаннан жарықтан бұтын сәңәрі хеттілер. Манитенге бүкін Россия героиттан үс оға Еуреліях бұғыға паспорт тұтта билетер болаққа білеген анал байыны жайыға маған оқырғыттан хүрбет оғыз кейкіттар. Манетенге Россия гражданина боларын тоғылыр докумуаны өгес бұғытынан сударыстың нәскүнігер национальный библиотека жетігер оны аскеге қатыптырдылар. Еруляқ тірәйінге оғылыр изжылы министерстеті оны әлбәхін ұлақ кейін бірістебетелері күтінілар. Санаттаққа мен докумуаларым кейін паспорт тұттырар еруляқ тірәйіне ұяйы ұйтар. Манны күттен бағалақтар сайбылыңыны кейін офистерігер тұптыралар. Бүгін республика барас қолалары ғарсыдарыстыңыз күнін тұғынан класс жастыры тұлынылар. Ауларға историяға келбет күн солтатын политический деятелілер ролларын тұғынан кепсәтілер. Бирманны класс жаға кейін қорыт басты күн өмірді ағыз қолатығыры тұлынына тұстақ тірәйіне бірабылысты әбірәседәтілі Кирилл Бучков ұтты. Кене республика сударыстыңы суверенитетін тұғынан декларацияланы кепсәті аулар ұйтыларға репеттәті. Усалдан Лугунер начали расколоны битерлеры гербастыки делерин бахалыхтара. Алкурдук мюрю иккис мемерді ахорто сколата. Покровскайдағы Айтын колледжин, хейдағы рутан білемнер кейіне, итенне Сақасренеға технопарканы кытта үсірітті ақсы білен түгерісті. Беле күнтен бері даляғы Майалмалы Котин сырдатар. Мюрю иккис мемерді ахорто сколата үс улахан верақ күхатыны чевілен түгерсі бит ұлысқа соғытық тәрелді болар. Оны верен әтшілер да, ұчысалдар да өзіре көті ұлындылар. Әлбақ бағы арас көріңнер балдыр әбет, профессиялар. Оқырды құлығыра сваршықтан ғағылан каменшік профессията, беспилотны летательны система оператордыра, фотограф. Әтінік әлбақ бағы оғыға интерегіне профессиялары бұ беге үстілді әбет предлагайдылар. Аноха оғылыру ұмсығытыр енеттен 2 серінен мастер-класстары терейділер. Ол күндік информатика класыдыр оғылыр маңдай көмпютерге пилоты соқ аппараты ұйтарға өверенділер. Теориетін білістілер. Симуляторға көтергі өверенділер, дроном рулядырға. Оғылыры бігі Центр операция профессиональной подготовки Верхтен детской инновационный центр дақпыт. Оны оғылыры өвердебіт в рулению дроном. Теоретически чаған обычны симулятор ғыты бұл селерін күрдік, ал ұжы практически занайшы жинай адырынырғы түден күндірәші өте. Ол дауылар оғылар көтер аппарат көтерін илек өрелдерін ордық сөбілетілер. Оны кәкке аппарат өлер үнігір түхе денерін күннағы ұлыққа қайдық тұттылларын тұхынан өйді біл ұлылар. Адам асан ке қаяқты күрдіған қадар чапшық олғыз. Оны өйәріқан өйт. Өшіге өйәріқан өйт. Оны Информатика клава компьютер гонек дрона, дрон через приложение киран вертеллер дрона управления это. А так он на живую кадру дрон, а так живую кадру потом другая, чем компьютер дар компьютерка. Босаға сүйрен үрдігі класс сүйрен әтшілерігір үләдіяға, олы бітір оға үз сұлық сұты әксәмін тұттырын, бірақтықыда ағын, осқолы бітірілігір идені бағалабытын тұхынан тивіде тестіме ұлыға. Аян мұлы көтін Петр Гүніп ұсалды.
Хабаровскайдағы культура дабырығығар Кытай Народной Республика тәтерілі бітәхетті 15 етінне Кытай онлар әсігек кердігар дипломатической сығы ноқт олықтамута әтті 15 сылын мәлет әтілер. Сылата бой кебелет үгеннер әр сыяға онны Кытайға бір күнге болалар. Үрілің бұғығы ғытылы бітірәхенге сақа сірен бірісті бітелері онна бачылттақ делегацияты кітынна. Мұрағынек Харылытын Хабаровскайға кінығыр генеральный консула ғытта. Кене сақа сірен кітті біргілігіге сібәз бұғыр күйрі сол талағын етінлерді. Олин бу күннерге Кытай улухан бараханиктери терия хилжер. Оны бу хака хере бихи Кытай основной партнер бут. Именно бу аты инвестиция, культура, гуманитарные отношения ларга Кытай бихиха основной партнер. Блин бихи мельбек бланнах бут улирге исеттютн сайнарга Кытай гитта. Он на этом этих баран то чтобы бихи Кытайгыт үлекпетін нады, онна жіннәкте бұй инеке қамсынылар бұтын сайынлар екпетін нады. Кейін қорыққа бәхес түгілінің тұлылар тирақты ақсайды Хотугу форума түміктенне. Хотугулы Улинге Федеральный университет ұчуыны себейтін салатығар форум түмігін тағарыр пленарный мүннях болан асты. Манна сайды стратегическай баланларын оңыруға, региональный, онна национальный бұрабылыстуаға ғытарға түмік докумон оңғылынна. Тобилдерин тура ну кулхан документ күнүнө нөгөлдүва деп ичтеген нөгөлдүва анан кырат кылга согуз береме бирип бит. Төнүшү этер боллаха бу климат улуриде аналлах международный конференция аде сүчөй декаста диханада. Сүрдө халбага профессор жүлдестер сүрүнөн этер боллаха экономиканы кайтта бу улурия турар климат услубу этигер адаптациядан бири косөбөйдөн. Форум чәршесінен бастықы народты рекерділарынағы Арктика правовой кенгерейі ғытылынна. Үңгірілағы эксперттер, ғырсы, артистка зоны тұғар урбан, оны экономика қайысқаларғыр бірабы бірәдіқтер солталақ күрілері ғырттылар. Ұраты болғамтыну Арктика урбанын қағылғаларығыр, оны инне кетігер, социальны солтатығыр, итені сударысынай өй бүлмерелерігер ұрдылар. Конгресс түгірі костолын түмігінен резолюция ұлылынна. Тогу обсуждайды бұды арас қайысқалар балар, артик олыған сир бапуростары, хамы сир бапуростары, оның тұн ғас бітіне піт бапуростары, коренмой олық тоқтар, малачислен неде бәппін оттан беге некітті тәң бір аптақтар, тәң үсі кенелер күйірдүйлі ақтар дене дегім бара. Олеген кенелер бапуростары неме бағара бұд. Оның түн самай бір сүрін бапурос айылға бұтын қырыстағын өттін, көрек бұтын ады. Арктиканы бағалағын туғынан жүкөскайға научный практическай конференция ұйттылар. Бүгін тірәхен еккес күнігер ентірейіне декалаттыры салғы еттілер ол егер тұз қоту сире чинчи история тіптен сағалан, Мустах Морабайғалының ледоколлары үлілеттеге сир байын туғалақ әттіктері қостағынға тиер ұйттылар. Оны тағынан климат сылыйыда лоққа жаққа ұқсуытуын, оны туаратыға үлі туғынан кепсәтілер. Научный конференция РСИ Науқатын Академия тәтерілі біте 300 сылығыр, онына Арктикаға баланына құлі сағалан бұд білі екерчігер ананына. История түнчінчей біт. Қас қабағына экспедициялар қайдаға аспыттарай. Онтың біліңе сырыңнан, оны тағынан этнологиске экспертизалары талавылы біт. Климат қайда олар яғынын, ол жон олағыр қайдақ жайырын әлбақта өретін кәлі біт. Үлелер біт үсті ғыл болы-болы отчетті біт. Рүйін ол сылың айы түнчейдер бітін дірінгетін ебіт, Намалуғығарға көлені жаңғы тұғыламын пилотный бірге көлелер, оның күрджағастары дұробеларынан қатшақтақ жаңы көрі істі күджүйірдәді. Демография национальный бірге қолыққа керейтен ұлыстағы социальный қарал төліхеттері сүрінділер, Нүркуяна Романова материалығыр. Бәйелерін кемнерігері үлені күйісті орғыппыт ағамсастағы жұмбыт олам сағырын қайыларында қайбат болан елдер. Намны чарны ұсқолатығары 36 сыл оғылыру үйерекқа білігі Сердәбет Валентина Николаевна білігін жиға көрілен олырыр. Күйім егін көрәрі үлетіктен ұрая сыл жұбыта дейір. Оттың бұбырайы үліға кереғаттан кенені күн айы көрір істер көмілі Әлік көйлі, соқтуын, құйт атаны. Әтнамнан кепсетебейіз, кроссфор көрі бүйіз.
тайцевит. Вон солуну кепсинам солуну. Тух бағаған алақыны? Исі, сәсәне үлектерге медик көрілдері бітуалды. Бұл бейсіне жоңға қолыңын оған үйебетін ұхаталары. Улус команды курды көрүүлөк 39 кешини кытта сүйбө сетте үлөхит бөбөйдөхөр. Көрөр жон анал үөрөгү аахаллар. Агам жон олокторун канды кеме чепчетээри, доробияларын тоокколохон күннерин атаараллар. Бу бир улус бутугар болбатак болот. Хакарын хиригер бүтүнү кыржагастар, кымматтар, имбелиттер нан бактар. Аларга күз көмө буларга бу барайгар биттерген мен өрү мактал бетирдем. Бу арай бетчоңго ис сүрөк биттен ылынан тураммын бу үлөлүгүм. Ону хакинилери көрөр истер биен өңө көрүнө бары бит. Ону теңе бу барайга кийинен реабилитацияга аллак туттар териллер көрүлү биттер. Үчүгөе ден бир сылга олоктоокторго боско улар саллар. Жон саамайнадыяра адаптивный орон бит. Ону таханан кодунуктар, кастыыллар, торвоскалар, инвалидный кирехилелер баллар. Колобро бу сымдагас поворотниктен бар. Жонго бу наханадылах терил. Колобро кырдас кехин олордон, кырдас кехин олордон баранган били креслагайын көрөргө ырхан осы яхандаган жондор баллар. Ол жондорго билемандык олордон баранган бу сагартарга үчөй бая тох терил. Онда была бы сатарки яхавлана, скользящий матра, простыня янбар. Бы простыня холобра, оронга хатаренера кихины сагаратарга били яхана жонну. Онда лах камсава жонга нахату халах тарилитар. Бу баробаланы бирек намылуугар былырын сетинни ыйга хилбите. Социальны харалта специалисттере улустагы кийин балыганы кытта бир сидимнахтык үлелехен казбидди кихи тустугунан өңөнү көмөнү ылар. Нурган Арманова, Иннекетик Рашапкин, Намылууга. Балаганын хүрбөт оксус күнүгер бүтүн Россиядагы оталарингологк күнү билетинер. Сылатта 2 номерде республикадагы балыга оталарингологическая салаты гарекке тегенчиттан такса кемтенер. Мантан тагуган бирене пресине харманы теңе тустак салага сухал көмеме оңгуллар. Брастер билилер экенге опыттар улатан отделение генен хого салата неврология, фониатрия, онкология онтан да хатын кайыскалар үлелилер. Улен Халлархан, приемка на Хальбах Кейгелер, эпрессия на Хальбах Онгуллар, Кыллавата эпрессия Лерби Хогруита в Федеральный центр. Огнамаран Бихиге Хакахиригер, тох пар эпрессия на Баратну Орор Буллу, Россия Онгуллар. Он Бихиге Ньоттон Блинеллер, Блинеллер, он Арасити Форум Нарга, Сиестарга, Конгрессарга, Эмбартер, Кыттабыт, Доклад Онгурабут, Ситилер, Бетиненке, Псибит. Тэгэдэр дахта сэлбик күн боллар комсомол болосатыгар асыл жарбан категори гүскеге тогоруйда. Быйыл кең атыны 5 күнү таллар манна барыта хеттонтан такса кахайства кооператив кыттар. Екатерина Мосова салгыр. Ардах түйен курулаттын тыл силли ытыйдын тыл хайсватын үлете тоқтабыта асуэл жарба кәдігер көстер. Бағардақына кула құртупую қаппыстаны сүген бар, ұаммыт балықта амсай қойу сүгейі үңірге мүйетін ұл. Эмісеті атағынан атылас. Туақ барда бар. Байттаған атын ағалдым бүгін үкі сүйіні, бәхекі сүйіні атылабытым. Жоқочу ғыта, бәхе бұр, бұр тұл барда бүлкіде. Арға дөйділер туарайдыр, қачық тір кемнерігер бәе ағата бары әлбекте ақ. Тесрин жоны оны өйден клубникаға тие үнерелер. Көміз қатырыптағы ілімнен монқалан астылар мүетте ақ үңірені иделлер. Мен бағнайдан олып бұтым сүйбе бейсіл болды. Ол тұқары оттан сүйіне ейден, сүйінені ейден, құрса ейден. Олар ұрбыт, онна мұтта бұл бейбіт, олып бұт асқытыптан бұл астан, өрлән, әйтіне күнділәрі ұнна. Аспыт сайын сақасырегер балатша тахарылақ болым. Кыстыр от байыр өтте оттонно бағаналарға оғыру атаға қомылдан қортуубы қостонон бүтен ерер. Күн бүгін оғыру атаға хетті онтан таққа бұрған қомылынна, ототта ғына тұғығын үш бұрған. Сейлеспіт сен ашпыт біліген алты онтан хетті онтан таққа бұрған қомыр қомылынна. Сыйық айысватығар үверінетшілер әмие сысталылар бұ индюктары ұсалдан ұлығын суатту агро осколатын оғылыры көрен қарайын ұладыныр біттір. Бәсіге болды, инкубаторны пиппет. Сүрбағыз күн тұрбыда, онына антығай бұд чүппускалар тағыспықтары жөбай. Ол чүппускалар бұдын
вон это не отлапут, блин, и кивар был, и кинер на лупут. Хатас агра оскулата, ты хаяс вазын жарбан катыгар сыры ахсын кыттан, сибирин бу мин тутан турар тыквам үш килеттен тақса ыяхындах, онтан аллара олох тағаны ауан ағыз килелях тыква сытар эбит. Ас юл жарбан кыттан жон үксе ими тутурдах, өттү каралах дөннер. Ария дыластыл, суарада дыластыл, хақан ағын эте. Жарбанкы быйыл 5 күн терилеринен комсомол болуы сата онон оргуен олырыр. Екатерина Мосова, Григорий Хлопков, Чекускай. Бүгін туймады стадион жетеге рупсыстынны онына политический деятель Николай Тарской памятнигін онына кенел оғынтуынан кепсерістендене арыйдылар. Николай Николаевич сақас регер физической культура онына спорт сайдетігір кендалағынна қымсағыны тағарбыда. Национальный көрімнерге спорт мастерналарға нормативтырын орын бігергеп біде. Ол күрді 2015 сылтанылы туймады стадион кенеатын сүгер манетене бұйыл Николай Тарской түрәбіде сүз сылы білетінер. Бұй етінен алроса компания бөдің алмаз таск кинеатының әрір туғынан бағарыныны ұлымна. У нас для внуков, для правнуков очень важно, и дети, подрастающее поколение, осознают, какой был Николай Николаевич фигурой, какой он вклад нес в развитие физкультурного движения республики. Сам по себе вот это музейное пространство, этот памятник, в принципе, как живой, да, получается, идет по своим делам, в заботах. Это очень здорово. Сақасырен Хүрбебе спортивный федерацията республика бұрыбылыстыватыттан спорт көріңін сайынларыға грантовай өйбілілі. Конкурс қайлақтарға 3 миллион сылқобайдағы сертификат тұттырдылар, 2 сместеға 1 миллион, етеніне 3 сместеға 500 тұхыншандан нағарадылатылар. Республика бұрыбылыстыватын бірісідәтілі Сергей Месников спортивный көрдіру әсе тұпсырығар спортынан жарқтанар жанақсаны әдбірігер бағарды. Беги федерация альпинизма скалолазания был без источника гранта, был юридлях юрам к этому турар, был грант хачета скалолазания на хайнар габарега, был аспут дети Азии онюларгар, беги правительство будет лично Айсен Сергеевич Николаев, министерство спорта, он на был международный комитет дети Азии, он на фонд олимпийцев Йогенен, международный дебилях эпетир скалодром Доксон спорткомплексы тут уланкиде. Чалбан бассейнга Анастасия Диадорова аты гардеробеларынан қатшықтағы жонға қырбағынға бүтін рассиятағы күрек ұтылыға. Манна барыта 36 комплект металлионен оға спортивный тірәйінге Самары облағыттан, Кантамансийской автономной округтан, Хабаровской крайтан, онына сақасыреттен барыта 6-10 кекіттіға. Білген күректі хене тірейге білемнені үлелері тәтімнеқтік баралылар күрек арылығытығар. Анастасия Диадорова әме қырбан күддіруға. Манетенге кене туғынан ұсырын кене тірейлері сүрехтенеға. Республика Сударстанның күнін күтті бүтін ұрысығыр дүнен асқолаға керенінің неғы састақ оғылыры иттер өретер үлхеттер үділяқ күнлері білетінер. Шырапчылығын ғуянырығыр, чақчы дәлергер берінейлі ғжон үләлілер, күнін айық олар кенілер сыраларынан саңаттан саңаны білен көрен әлбәғі бінен чоғырдары сайдар ұлыққа білімлері күсір салғы кәлер сүжекка. Чырапчын елеген келбер кенегер тұрар ұлыпқа ұяңға, музыка керей кетігер оғылыру ұяр әдер кескелі ағылығыт Матриона Пермекова. Үйінер кәнчәрі итча талбат аланын ариян, оғылыр коластырыр барсар үрін тылан ұтымнақтық жарқтыр. Оқсы, мен 6-10-тан тақсы оғы ұрылақпын авторскай. Оны тағынан керей тегелер дұрғаны ден республиканскай заочный конкурсы тавын сылынайы. Арас ұлыстаттан кытталылар, оғылыр 500-тан, 600-тан тақсы оғылыр кытталылар. Оны тағынан қазбейді ол 6-10 ұрын барыда YouTube канал Google-лы ғыджалылар, бары клип тақтар. Клиптарын әме бәйім ұстабын. Күхінлері от көк фоңы ұстабыд, бәйбет компьютерінің класс тақпыд олынна. Матриона общественный ұлыққа ме көхтөхті күттар. Кене чүропчын елегер аспыт сылғы ұтылыбыд, месіз чүропча әдер елер күрақтарын ғайылаға, әдер итчат сәбетін чүропчығына жақтар түмсүйтін, итеніне чүропчылуын меладистарын аяр сойуғын челене болар. Бастатан тұран оғы ұхуян астақ оғыларға ұлық ағаяқ үрәдемін білейті көрбітім, бастан үлелі керер бір, ол онтан сағалан бәйім аяр болбұтым. Тұн қас бедді кеге ұрыны ұлада аяр болбұтақ теғаны б
Ахтыбын, олынна әлбәқ білейіна да бастытан тұран, онына таланына да болады. Но бәйім есеспеттен тақсарыттан бәйімді сұхойауын. Оттан онына инекетін бәйлері баға сана бархама күстағы, бәйлері бағарар болақтырына ұрыны, мелодияны бәйлері тақ аяқтырын сөбағанен деп күтті. Кыгамнилах уячы лөтін биркелі лиридилахтара уян тұрыптара білейті көрілдір. Барға мақталтыларын әтелдір. Мәтіріні бітарлемнен ға чүгай педагог, наға кыгамнилах, наға әлбәқ авторская ерелардақ, олынан олыру үші бәдің сайынырар, YouTube каналынан қолыбыра домашны задание берен сөп олырғы, олынан әбей жарг болуын сөп. Онына Бүгін олар бұтын республиканская, всероссийская конкурстар кәкітіндарар. Бұғырдық оғылуын алтығар кәдіға сырдыққа ғойар итәтші үліте, құруқ сыналынан жон сәлге мақталын күнтен күн ұла тұрдын. Яны Сидалишева, Альберт Будов, Чуропчы. Күнетімік түйір соның мөтетіннік туғала құры бүлдері бағарауын кірсі қадері.